Hai, abang. Ladak Hima Longri along alangli longri asar aso akon bichu mate ikhi arni lo. Lasi pini aso amei along kachetong atum dak Rongkrom Aji itum kachinghon Nimrakom Inghi. Ya. Lasi alangli pini aso amei along chetong dak Rongkrom Aji along itum Nimrakom kachinghon, Bisar Kedar kachinghon, rong asar pen danglok, kethe keding manpeng kedo atum, lapen Karbi Kurpho kejapon meiphu pen danglok, Rongchunbang, lapen Langrapet mate itum dak Ronghang Rongbong Rong Arak along pini nidok akehai pen danglok, lapen dak itum kachinghon mate itum longri habe lo, alangli ke Serongthom ameiphu lo, Teron akhei pen danglok, lapen dak pini dak Rongkrom Aji along kethe keding manpeng kedo rong asar do-an, lapen dak itum mei phurun, mei phurun atum. Lasi pini laso amei along ma kehong lo, pini ke kethenei arni lo, itum ke Karbi akhei along abangke, alangli ke pini Sipong Poho, alangli pini Hima Asar pensi alangli phunglo, lapen itum kopai keme, lapen neli nangchetong lo mate si kopai keme lo, pini ladak Rongkrom Aji along ke neli vang pin lang. Lasi pini kechengsi lo dak neli recho chule tu sitame. Lasi nanglitum laso alang sarachi mate dak itum Hima Longri alangli dak pini Rongkrom Aji alangli kethe abangke kopai keme pusi neli kurani, athema neli mas tame alangli along nangchetong abangke itum alangli ansose mo prang ke alangli sitame alangli kisi ke rok ran ansose de pangtang tu pangtang pen danglok alangli Sipong Roma kepeklar ansose keme aphan alangli sitame isi kopai keme pusi prang lo. Lasi pini ladak laso amei along sitame itum dak Hima Asar pensi kethe lo. Lake Hima ke ha ko pen kethe pen bang recho atum si bang aman peng pitiang ko suhut. Lasi pini arni mate itum dak Hima Asar thenangkok lo. Lasi laso Hima Asar kethe abangke itum dak Terang Sangho kehai lo, lake itum dak abai puru si alangli thelo, lasi alangli kethe ahut sitame neliphan nanghang lo, nelitum dunlo, Rong Arak pen vang lo. Lasi alang si, iphan sitame sohon sitame itum dak alangliphan hirjume pitiang lo. Lasi laso Hima Asar kecho abangke itum prang prang ithan lo, ba alangtum dak Hima Longri a-committee sita dolo. Alangtum kethan lo, Hima Asar keplang koson lo ma, Waisong keplang koson lo ma, pu alangtum kachini lo. Lasi laso apower a-function lo, itum abangke, itum ke Hima Asar. Dak itum pu la Kopri parai pen lapu-an ke itum pulo, Khoipi Joipi pusi pulo, lasi halaso ahut recho ahut si bang hukum horang pulo. Nangli ke lapu nang Kopri pen parai an ke nangli Bisar Kedar pulo, lapen hadak nang Rakom Rani kecho pulo, kethe keding pulo, alangliphan si hukum pulo sute. Seta bonseta itum hala dak ke recho pu abang kali, dak abangke Hima Asar pusi halaso pitiang lo, hukum pitiang lo, lapen dak Bisar Kedar pen danglo, dak alangli bisar lo, isi alam non pudam nang, non muhari pu sitame, dak si kali pen thai ko, isi alam alangli bisar lo. Seta batai thomphli bisar lo, pulote nelitum recho along than nang, labangke. Hong lo recho, nelitum batai thomphli do kabisar, seta asor abang nelitum choklim lo apot, sema nangjai ni hara. Lapen ako kepethe piding ahut sitame, pini le non alangli Inghi akhei aphan sitame pini Hima Asar si kethe lo. Lason thaksi non Hima Asar aphan sitame nelitum si kethe lo labangke. Lake hapu pen angthu lo, lake recho hukum angthu lo. Lasonsi vangbom vangbom si, aho, non abangke dak chubong sai lasonsi dolo itum. Non ke amonit atum nangke-ong, kethek nangke-ong, admin nangke-ong, lasonsi manlo, seta laso aputhak abang ilitum chakuje dak lasonsi manlo, lasi hapu ta inut, kethe dak lasonsi, lamtang ta thelo, ako neliphan nanghang man nelitum dak so, athema lapu alangli la thelo. Lasi arnisi kedamtang sitame itum hadak Diphu along sitame alangli chetong, lahelo, Hima asar lo, dak Rangthong abang nangthanlo. Sita non alangtum abang thekthedetlo, abangke nangtum dak Hima Longri a-committee ta dolo, labang nangtum chingvai pon thulo. Lasi Hima asar atovar ke lalo, itum ke non dak Hima asar dolo pini alangliphan sitame pini dak longri asar pithelo. Labang ke laso rakom arni kecho abangke danglok pen danglok. Itum dak non chojun do, itum okjor do, pini di angtung do, jat do, lahai kachironi abangke lake Hima alongri angthung do lake. Mate kecho abi aphan abangke ho milai lida tahai itum hapu Rongkhang pen lapu abangke. Ta nanglitum ta un-an abangke laso abi aphan kecho abangke itum hako Rengbohom arni pen Pinchong Tekang lahai abisar abi aphan abangke itum un-an ke itum neli nihang sita pamilai nangji pusi neli YouTube pen sita chiningri tanglo. Labangke itum aholo dun tumu abangke milai lida tahai mene, bisar kita milai lida tahai. Sita un-an ke itum Karbi pinang jalo. Itum Karbi anu punon itum ke nim rakom penang lo, itum chojun ahut punon, pangri pangdon punon, keso some kehang ahut punon. Itum la-an, un-an ke itum mane abisar abi aphan ke pamilai nangji. Mane pa chetong nangji itum pasi ke. Tangtangsi itum kedamtang sitame itum theklong, social media theklong. Bang akhei anim ajutangsi Pinchong ro. Pini Puchak Tingcheng ason theklong itum lasi lahai. Ajutang abangke itum si odun nangji. Kaprek kaprek adhorom katus ne abangke khei ro itum. Sita lahai ajutang abang itum ponang nangji. Lasi Karbi do punon itum ke ajutang ta milai nangji. Anim rakom ta milai nangji. Milai le do punon itum ke puno bang akhei nim rakom si odun do punon itum ke. Itum thang Karbi akhei ta kivir thupo. Laso apivir det aphansi pini sitame alangli sitame, alangli pini rakom ni chulo, alanglitum nim rakom, laso bisar kita alang ot thip aphansi pini alang chulo. Laso kecho pen, non alangtum Karbi kur pho pen sa pangtang. Samasi ako pu itum Honghari adhorom amei pen sa pangtang. Ba ako pu Serong Thom pen sa pangtang. Ba itum kecho pen sitame alangtum pu phone pen pu kethan sita jogajog sita itum pini arni vanglong pen ning rongpiklo. Laso rakom arni kecho alangli sitame itum pu ahavar sitame itum nangtheklonglo. Lasi song thaksi, mo iphrang kevangji an sitame itum Karbi akhei lo pulote itum ke neli nihang pulo. Labangke itum an ke pachetong nangji. Lasi kecho lahai abi aphan, punon okjor, punon okme, punon di, itum ke hako secheng punon punon itum hako itum Rengbohom arni pen, bang bisar kita longri longpat bang nangplak-et pen aphi abangke, non itum abangke pot pame nangji. Laso keplak ajoinesi non pini ta non Hima asar kethilonglo. Konatsi pu Hima along sitame dak Basapu do, Mutiar do, dak Buktimen do. Lahai sitame itum dak inang pu. Lalu pulote itum ajutang abangke unai pu neli nihang punon itum milai pu. Lasi Karbi akhei lo pulote itum pachetong nangji un-an ke. Lapen atindeng sumpot punon itum kaita aman atum abangke chiphung yang. Aman atum abangke chiphung pine chok. Sita aman atum abangke chiphung nangji pusi itum hadak pada chitrai lo. Lake isi alam. Kake abangke nangne he itum longkam kelam punon, nane hat bat kelam bang lo, lake neli ji ne. Sita itum, isari choro an abangke itum chojun amei punon, pangri pangdon amei punon, itum lahai amei along abangke itum ke atindeng pensi dun nangji. So thaksi itum hapu Rongkhang sitame cheparai lo, itum abangke, la aman itum abangke okjor kite. Jongsi pini along pen nangchok, pini apuho methang ave pulote itum man hapu ya okjor kite, permai kite. Jongsi itum cheparai lo. Sita abang ta sitame itum nonton pu akehai, ini akehai abang sitame pini Hima asar si piding lo. Lasi halaso chojun amei along sitame alangli tindeng sumpot pensi dun nangpo. Lalu pulote itum alon ta dopo, lapen ako ERB ta dopo pusi itum hadak cheparai lo. Lasi pini kedingpi kethan thelo, pini dak Longkom Aji along kevang apot ke ning rongpiklo, kadokave dak Longkom Aji kethe keding arat pen danglok, dak ya purun purun punon, ya tuman itu sampai nangchupha apot, neli dak vanglong apot ke ning rongpiklo, lasi neli son abangke bhari itum akopai ini, no alangli, kete, lasi neli lam pining velo, Lasi thihek pen ko-ansi lam thansi pini ington iklo, kardom.